Karbi anglong news channel along berta than ponchia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha ni jang Karbi anglong jerken deng soching block along Arunodoi lapen ration card amen pen aron repen Tangka Kerung Kidukilak Aphan Akejoi pen ration card lapen Arunodoia Aphan Fillup Aphan toilo Te Sita me alam Kroy Kresi Nijang Karbi Anglong District Jerkin Deng Socheng Block along abangke Anutin Ration card Aphan Tangka Haropop Nangji pusi Ration Keklempi abang pupen Tangka kehangpu haladak arwada tumpen perang ke atengdo nang chetandu Lapen Arunodoia form Fillup anam Sita me inutpen Tangka Paroisi Pidu Nangji Jongsi Lahai Atangka Pipi Pulote Tangnata Longdun de Puta Haladak Arwadatum Chetanpo Kwan lo ne Kopi pan pulola Tangka nai rompe Di banglo lagi Arunodoi mate la ration card farmala Arunodoi Aphan darung ration card lama perang benang limen awe Kimi kai play tumbang ke Haropop Aduh Bharat rawlah Nana ration card bandar mesti barat ni sini nanti play dulu. Ada banyak harus sila. Arunodoi ba Arunodoi bandar ration card apa kan ni pandai kan lo hela kini ke play bukan harus phone ni masih ni kita Aphan tum tap Tangka pinang ma Aphan mangke sini den kita na pinang ni Chethanda me Karbi Anglong Autonomous Council CEM Lapen Team Karbi Anglong Abitungatum My Meeting along Lam ke Than Ponke Ration Karta Akejoi Lapen Arunodoita Akejoi Pusi My Meeting along Pachethang Ponpo Sita Non Dear Kindeng Ahavar along abangke Tangka Kerung Pon Dotukok Lasi Labang Soputa Karbi Anglong Autonomous Council CEM Lapen Team Karbi Anglong Abitungatum PC Keklempi Lahai Tangka Kerung atum Aphan Lake Moaporsi Radatum Chinipo Kwan to nang hang ne Kopi pan pulola kita jangan kartini khat sialo La so puthak DC pen CM Anu tinda pinang lo malah Haropop Arunodoi pinang Nil tum kadlo teng lo Arunodoi da pharo sirap kep yang pinang Lapen Haladak Perangkeatum Cooperative Lem Secretary Aphan Lamthe Karjuponahut Ketak Pontuke Nelitum Kedam Kivang Kechokijun Aphan Khoros Nangkok Atheke Arnisivetle Office Akam Kichunji Kalidera Potsi Nelitum Beneficiary Alongpen Tangka Rungpon Nangkok Lopusi Nang Thandun Lapen Putot Perangkeatum Arjutulo CEM EM atum My Meeting along Kethan Ponke Akejoi Pensi Ration card Lapen Arunodoiata Akejoi Pensi Keronpo Mate Kipi Ponpu Tangte Nanglitum Kopia Potsi Endetpu Karjohut Kethak Pontuke Nilitum Chinine My Meeting along Alamke Puko Lasi Radatum Non Kamathake Kopila Karbi Anglong Autonomous Council CEM EM MAC-atum Kamathapo Kopilo Action KNG Lahai Kidukilak atum Aphan Kerapule Tangka Kerung Pavai ak Aret atum Aphan Pusi Ongdung atum Karbi Anglong Autonomous Council Aphan Action C Cholangdinglo Jerkin Dengpen Nang Kilobierta Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel Jerkin Deng Lam Secretary Milik Milik Haropop Kerung New Ration Card Kapunai Pia Aphan Sinili Tum Kabori Kasinili Tum
dak na kecirap dun astap tu ongpi lok stap tu tenang Kerung long cirap dun lah kata ni kolon ni tu non kecil tenang masih ni tu tujuh pandang lok jerator apartemen yang tu kecil Thailand jerator apartemen kata hamren di pong le dalat lagi jok kita kali masih ni tu fan dah we tu lem hidup ni lem tulang masih tu mana masan kan nang figur proses kan we tu kita Kerung per ita kali hidup tu kita peroni nang pun tu nang pun elok tu post dan boleh Kerung tu kali tu kita cok apa tu cok we lo sekarang tu kita hamren batai si kedam panel alang itu farman asal new research kawan figur ni kita kali masih propok ender lo Kalau betul. ni tu supply saat pencing wai bomlo amenang klang dum dah di tu ke kandidat lo atau form fill up hai pen hadat office submit dam lo hadat la tunggu sidi bate kara lo amen ketok maintenance ko anne moi ke anadi kasta jadi first second phase tu ko lasu tenang le dum kon le tu form ke di madam ana bang ke nang le hai ku se ne the Apa nanti hadat supply saat office lo pen ala form ke di madam yang cap dalam cukup dia lah halat ni batai ni pun tadi elok lihat pen lok elok koyak ni Lalu tunggu deh. pamel bang pen di sisa ta nampu pe lah hai lam bang sen li pun metang rada farman kami klaim ni pun tinggi berarti tu hang let lo lah bang dan dah dia bordos kalau pun tu nang people un tu pantai ni tu nang Mapela election apor hoche la candidate tu mangke don dampo hut ham damati ala soke ang ton dal ti yai ti po kita bupu masih langsung kita don ang itu Fillup sini tu delang tanah bang kini lagi lem sekam tu wet lo lah hai ni kali non na rong sarfai non lahai hui se ti yai na po mati cak dam hari ni di sini lah de bahala election na hat bangi ba theng dal chok dal ma hai dal amma non bang nang itu hin ba gerap ji bangi angka pelama mate sosolo lagi Neli tu ke bang daito nang pilo sienta ra daito pato si disito nang tu orang ra tu tu ke yak kong pugela arniwang lu sini dak office pondok pleng gitu lah na dun hanga kira bason tapi kira tu bang Munit akayalong kinang sot pulote blat mate ivita isi asonlo. La silahai akisungalong Akejoi kechi Aphan pura ningkeme abang phuatum vi kachipidun ajaime kedengdu. Puluni Model Hospital along voluntary blood donation camp ajaime along ke ongdung abang phuatum chirap chitodun pen vi kachipipo. La Sonsi Puluni Model Hospital along Asonason Akeso Kelang Avarsai Doponlo Lapen 24/7 Doponlo pu alam Arjulongsi Puluni Labor Union Hindu Raksa Sena Karbianglong Lapen Puluni Media Mate Phirangke Klembang Atumpen Paterpi Ponsi Vi Mate Blood Kachipi Padoponlo Hindu Raksa Sena Karbi Anglong Atumpen Elvin Teron Lapen Jersong Tokbi Atum Chepater PC V Chipipon Lapen Lapu Phirangke Klembang Phu Atumpenta Arun Intikathar Budu Singh Hanse Lapen Sif Be Atumpenta V Chipipon Lapen Kaprek Pen Mon Singrong Pisitami V Chipipon La Si La Solong Katukave Bang Kepsose Abang Phu Atumpen V Mate Blood Pipon Bangso voluntary blood donation camp ke pamanpon along aluhi aman pen radasai klembang pi Sabina Tiron pi atumpenta chetongdun lapen Dr. Sartherong hang lapen manpeng kedo Dr. Do anetumpenta chetongdun pen labangso voluntary blood donation camp ajaimek mesen ing samchin pen pachunpo Puluni penang kelo berta Biro Singh Terang report Karbi Anglong News Channel Duka we media pan Sita me karong pajel lo jadi tu pini ladak ini ngarong pik labu ande sorkar pen labu son building nang pilo koloni dia lo ta di ngarong pik lo ta pen ladak blood donation awareness ke padu labu organizer from hata choro lo ta pen ladak in charge sa rong hang sango Aphan Sita me lilitum choro
juru reun elo la pen kaduka we phanta juru reun elo la si pini ni ngarong pik lo la si ladak nilitum poloni akesi mate kaduka we lat donation ki pidunji atong Aphan ang sitabe nilihin pen kachoneng riji abang gela kulo lat mama ipidunji atong doan sitabe ladak kolonia hospital long wangra amen cetapra ablat pidun ko si ning thelo la pen pidun piklo pini tak pini awareness ke doar ni ta paper media doan atong sitabe alang litung aning ceparong piklo la so blat peng long pidam ji piji Aphan pini ta penangan namuni doji pini bang haroi sibak doji ma bang haroi sibak pini blat lada kaci piji Pensi ekdom ready lo jo la si ni Pensi tame ni ngarong lo alang tum pacipi ete ni dita pinun po ko ke matha lo pidun po lo la pen only bin somar dak kali alo somar tong sitame la so blat abangke cipidun me la si krom ke the to ma healthy to bangke la cikloi jong pen e boy le nang cipi sitame la am so se ako me to po makali badi ok me to po avi bangke aketia la bangke tam bo ke me bangke bang bo la son lo la si ke cipi ji bang pan phere nang ne je ni dipendang lo e vi cipi don po si nilihin pen la so koloni mane hospital lo kadu kawe arna hir jume pen nilihin pen la person ini lang ke jai lo la pen kadu kawe akhir jume pen si nilang ke wa si West Karbi Anglong District Hamren Arong Sopialong ta Troxike Prapli ang Deng Kechok Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de Arni Talonpo Lauson si atumi vosik achiklo nipai inkoreke Tom Arni ada porpainar kepen det pi alama ingthursi karlitang akesar atuma phan chikimopon inut pen inut amen lucky ru samson sing ingti karlitang khor sing terang lapen langkung habeteron lauson si breakjam atuma phanta chikimopon si sai angding an pachunpo Karbi Anglong Autonomous Council Troxike Prapli ang Deng Kechok Council Foundation de Arni Katalon Pon Along Aluhi Sarpo Avhichit Kro Chinthong MC Ahin Pen Ningkan Troxike Prapli Kepleng Ahut Ko PPC Council Along Keklemma Lapen Ko Ansi Ilitum Emetang Council Along Sai Amokha Keklem Kedam Longma Lahai Hui Aputak Rat Amai Pi Along Than Pajermida Lapen penang an arat chetong dun si kilun ke kanpen ning che parong ponlo Lason si labangso ning kan troxike prapli kepleng Council Foundation de Arni Katalon pon along local MSC head sing rongpar VDC chairman Joy Singh Kro Alhi Sarpo Avhichit Kro Hamren Municipal Board Chairman Roman Patter Hamren Regional Committee KSA Amaipu Prosanto Ingti Lapen Mohila Morcha Kethe kiding atumta chetong dun pen mesen pen troxi keprapli ang Deng Kechok Council Foundation de Arni Katalon pon along mesen pen Hamren Rengbong Home Auditorium holalong pachunpo Hamren pen nang kilo berta Baskarong P report Karbi Anglong News Channel Long a problem sa bangke la bangke solar project bangke lagi ki bipon sa kemi po bangsi nilin ke pupon nili constituency ke kali bonsu dami nili ase Chinthong constituency a MEC in bangke borjan along solar project ki bipon bangke akemi lagi athe iri tuma pilo Karbing Thomas Council mate Karbing long riso ijang tum do pigla unemployed youth to unemployed youth a problem kapasofti khan ke penana industry ke wan si akimi lo la bangke la penon son solar project ke wan tang lahe bangke dak litung woreng our side pen cheno kapre ka tupre tame long duning pola la si nilim na bangke solar project ke bi pon bangla ke akimi san yong si boryan arada tum bi poning tum te polo te Chinthong long bangke nilin pen bangke welcome la Sar peni ka chetong ma amu phai bang kom he ka san la se kwan nang so la bangke ka chetong abang komhek bon tame east tado west tado la darbang kesi secretariat branch
mat pini bangke kadu ke beta bang long bons tami pini bangke dak hamrena arat ansi cetong cot ason lasi muneng ke bang ya abang ke hamren along cot kelilo la wesker bing long along a konsumsi tin don pendemedak nang cetong dun peti pansi nirin pen bangke putkot kacuning ripun tul Kita minta pun staf. talon pon la pendak peda pada por pioneer ke pen nilitum det pia lamaing thur lo la det pen ilitum apusar atum hanan jok pilo kachkimo asaideng pon lo samsung sing tiak akke hai khorsing terang akke hai langkung habe terona akke hai atum han la pen penan atum han nilitum chikimo pon pini la pen la so phi bangke nilitum dak auditorium hulolong may meeting nang dulu je karbing long otomas council arta 74 nang ke pleng anuhut ko pipi si Keklempi ko pipi si pinyan kacing turma so ame bang aku dak nilitum nang talon pon tulo Osar la Narendra Modi kajra pon sarkar hot karbing long hemprek kelong jebar saidoma hemprek alama bangke nilitum BJP party pentak penan borilo hang bom lo lapen longji pusi nilitum bangke ining thepam lo lola daga bangke aja kong ave pusi pu penan pen pu setame nilitum pajo pen claim bom lo non ke vox a department do antame weskar binglong phan ke taksi nang sif lo lapen ahem tame non claim bom lo lapen pajo pen penan a department tame dak la weskar binglong phan dak nang kewan pi pansi borilo ilituma CM sar pilo kachpaduk pen penana department bang dakke wani pansi boripon pola pen non tami nang litum langdam tami je kam bang mane saya bang claim bom lo dapu la works a department mang dak kido thip je pha la pen kaprek tami kewani pansi dak boripo ke mane council along ke claim tu mana bang ke holiday pu tin kok po holiday pu pidet titima la tum dame ditsa moneng pena bang ke la council long ke claim department atum don abang mate halapu hamren nang ke claim don mate dak a department doan atum bang ke morning pen bang dak nang pacetong edi pansi nilim bang ke putot aku joning ripono la pen morning pen bang ke cetong tame cetong edi la bang ke Hamren case a headbrand sa tumpen pherang ki amai kang nipon Hamren case a pen pipot si press meet kang nipon ang kokmaki Chinthong block under along single teacher kapuria tuma phan aphutak kedamta gonakshap kibi ponahut result kimi midet ajok case a Hamren headbrand sa tumpen pherang ki amai kipha Lapen Karbiang Long Autonomous Council Kachari Atuma Phan Lokethan Atuma Phan Kelang Kachari Dun Pimi Chia Phan Kachuningri Tangte KSA Hamren Head Branch Pen Pirangkia Ting Nopen Karbiang Long Autonomous Council Atuma Phan Pirangkia Ting Nopen Kachuning Ripona Putak Arju Iksina Hamren Pen Nangkilo Berta Bas Karong Pi Report Karbiang Long News Channel Pen Kadang na karbon mang pachiriglo kasi nilitum dat press meet kedua na ko kaputak kelahan lo je single teacher itum dak Chinthong block kepar single teacher aputak upper primary lapen lower primary kaso aputak single teacher je keduk along tin da single teacher Akejoi ni si ane kedam tang pininga sing aning kam citame lagono sobalong result bang kahino do lo kasi grade D gelong kapusan stamen itum ten tekbonong o lasi ahok bera bang kelake single teacher kido nang ko ajok kusinili tum ten pake cinidang lasi Karbiang Long Autonomous Council pan chuning rilo je lat special tet aputak tamil kontak lo exam kipi April 30 2023 lapen arizola data bang kelalo June 15 2023 lasi ladak approve to tell approve do lage
a candidate mate 2843 do lasi nilitom bank ka chunili dami dang ke la pulo le la non la bangso tiet along kiun tang dom han mane prapjin pen nang tum that 8.9g la pen especially nilitom that chinthong block mate la upper primary la pen lower primary nilitom han special mana dak nilitom han nang pinangji pusin nilitom mahin pen kalbiang la autonomous council han pachinilo lasi pininiltom memorandum ipi dun naputha ke lapu helo je ma kalbiang la autonomous council han chuning rilo je la chinthong education block la bangke upper primary la pen lower primary la single teacher ke to ana de malong na papleng et nangji pusin nilitom kalbi hamna kalbi lot chali asong hamna transparent nangtom han pachinilo apen pininiltom rasomen memorandum ki piga paje don lage kalbiang la autonomous council deputy speaker sir abhijit krolang panse niltom pipa je don lo so that kalbiang long council foundation de kitalona long nilitom paje pipa je don long lo lasi labang so puthat cm mate tum ka khaching hon cm sa alang li pan pale pola pen ladak prabjin pen labang so hon cm sir aphanda tuning ri klo la pen education department sir ke sir recharge topi alang li pan stame tuning ri klo je nilitom la chinthong education block an ladak single teacher kito anate malong nang paplang etji phansi tuning ri klo special Assam special TET sitame itum 6 scheduler lo la lower primary la pen upper primary level sitame declare lo June 15 2023 la pen result sitame April 30 2023 ke result sitame declare lo lasi lahai dam han prapjin pen 8.9g la pen labangso 8 point pen nilitum that chinthong block along single teacher kito dim an bang na 8.9g pusi nilitum so that pen pachini no la pen cm sir khan tame tuning ri no la pen education department sir research to bi han same nilitum tuning ri lo la bang so put ha nai tum ki pukak tum de la lo single teacher plus pu bialo sai da chukem nang la pubangke labangke hok lo laso joini silitum sekolah long same puson labu po kiraning on e la puson lo student dum tau week lo teacher dum tame pulo magi klemji ba bialo kam magi klemji laso put hak labangke nilitum ku kantong bangke lo je single teacher long bangke je bialo bangke appoint pedate mesenji pusinilitum penke puntung ahok lo la je along kana long school ke je teacher bang ini ba bangat hom la sonta do lo stame hala a teacher bang ahem hello chat pupen ba school long kana ahem hello chat pupen hatat alang li ketam ke bang kasik sa ba suppose non barikha por alang li ketam ke bang kasik sa pen alang li hadat bang ke kaprek mate anu kaprek phansi point ai son no e point da titi kasi la so bang ke nilitum mahin pen bang ke nilitum pen ke la bang ke chu chiton dun thekhe athe hala is special tet donangji dlf donangji pusi alang litum phan ako hala da ke thana dum ke pathana bang ke lage hoitu allah ke pathana bang ke lage abi kasi la bang nilitum chiton dun thekhe nalitum adiuti labang ke teacher adiuti nalitum school kecedam bear nangji labang ke nilitum bang ke nitum kalbi lochar dia song pen
nitum hamran aro pipen bangke nalitum hata tuning rilo la teacher la nalitum regular mate nalitum continue kita berdi hasil tum hana tuning rilo Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu